Бүгүн отто өрөспүүбүлүкэбитигэр сылгыһыт күнэ. Тулагы Киллэм Сыырдаа бөһүөлэгиттэн бүгүн биһиэхэ Эргис бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта Иван Юрьевич Федоров ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда бастан туран бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күннэн идэлээх күҥүнэн ис-сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Онон бары билэргит курдук бүгүн республика уонна республика сылгыһыттара Үөһээ Бүлүүгэ мустаннар төгүрүк остуол тула бу сылгыны үөрдээн иитии, онтон да атын туһалаах ыйытыылар тустарынан кэпсэтиилэри оҥоруохтара уонна резолюция ылыллыахтаах. Онуттан Иван бэйэн хаһаайыстыбан туһунан баһаалыста көрөөччүлэргэ билиһиннэр хас сыллаахха тэриллэн үлэлээн саҕалаабыккытый? Мин бэйэм 2004 сыл сыл таһаалаан баана хаһаайыстыба барбытым. Онно барыахпыттан күбүҥҥээҥҥэ дылы бэйэм хаһаайыстыбам билигин бохоҕото сылдьабын, аҕа уонча сылгылаахпын. Ону таһынан өссө биһи тула киллэм нэһилиэгин чааһынай кэтэх сылгылары көрөбүт. Биһи тулагы иһигэн орто сылгыһыттар бэйэбит төрдүөбүт диэххэ сөп. Кэнники кэнэҕэски өттүбүтүн онто биир эмэ эдэр киһи кэлэрэ дуу диэн баҕа санаалаахпыт. Билин орто ааспыт биһиэнэ билин биэһин саас буолла. Ону ити этэргэ дөбөн гынан баран биэһин саастааҕын иһин биир билигин бу сылгы элбээн иһэр, онно элбээтэҕинэн көрүүтэ-истиитэ ыарырҕатар киһи син биир. Эптэтиинти. Онтон дьэ бу билигин сылгыһыттарга үлэлиир условия баар да? Билигин сылгыһыттарга оттон эмиэ ити уопсай туох билигин хамнас туга бара турар хапта. Хамнас диэн хайы бэйэлэрэ этэ сатыыллар бу сылгыһыттар. Сылгыһыт хамнастаннаҕынан ол хамнастаннаҕына биһи кэнниги ити кэскиллэрбит кэлиэ этилэр этэ буолла. Бу сылгыга субсидия көрөн уонна сылгыһыты хамнастаан. Оччоҕуна дьэ эдэр кэскиллээх дьоннор бу биһи иһин кэлиэ этилэр этэ. Босхо үлэлэтэ буоллахпа биһини төрөппүттэрэ иһин биһи хайыахтара айдаарыахтара буолла. Биһи баҕа санаа билин бу сылгыһыттар ити хас да кэпсэттим. Онон хаамы турар суулара ити туохпут диэн. Хамнас сылгыга көрө ханаады. Уонна бу сылгыга диэн. Урут биһэ Михальчук Илья Филипповичка бириэмэтин биһэ сылгы төбөтүн аа биэрэр этэх. Хэп то субсидия сүүһүгэн миллионнук биэр. Уонна кыһыҥҥы түтүөн ол периодка хамнас көрөр этэ. Сылгыһыттарга. Били ол онто болох сүтэн хаалды. Ол иһин билин итини сөргүтэр гына хамнастаан сылгыһыта оччоҕуна биһиги кэннибитэ кэскил эдэр дьонно кэлиэ этилэр ити дии саныыбын. Оттон туох кыаллыбат өрүттэр бааллары, туох уонна боппуруостар сытытык билин тураллар олох? Оттон дьэ ити хаама улахан вопрос кадр вопрос буола биһиэхэ сылгыһыкка. Били ханан да эдэр оҕо биһигини кэлэн холбуйар киһи аҕыйах ахсаана. Бу, например, биһи мин элбэхтэн этиэм этэ бу бэйэм өттүбүттэн этиэм этэ тула кэллэми. Онно биһиэхэ ити этэрим курдук биһи кэннибиттэн кэлэр киһи билин данный момент суох. Ол иһин этэ биһи сылгыһыты хамнастаан, оччо биһи хамнастаапа ол хамнаһынан да оҕолорбутун маны хайаан кинилэри маны үөрэтэн, бу сылгыга ииттэрэн бу хамнаска хаччыга маннык кэлэ маннык это бачча кэл оччо кэлэр диэн хайаатахпа кэлиэ этилэр оҕолор билин босхо ким да кэлбэх. Онтон дьэ бу Тулагы Киллэм Сыырдаах бөһүөлэгэр сылгыларын сирдэрэ бэччиэр сирдэрэ эгин туһунан. Так, ити боппуруос эмиэ биһэ олох сытыытык турар. Ол иһин үксүн били сылгы сылдьа эрийэн учаастак барыта биэрэннэр билин быдьааннар хатта. Ол барыта туох буолан. Дьиэ бөһүөлэк курдук буолла. Это араана суоннар иһиннэр. Ол иһин сылгы аһыы сирин быдьатан бэттэх куорат имээнэ кэлэ турар күрүө быһын. Ол иһин биһи ити айдаарар өттүм миэнэ итиннэ бар. Иһи сылгыттан сирин ылар буолахан биһэ сирдэ аҕалын. Оччо куоракка сылгы киириэ буолата дии. Оттон Тулагы Киллэм куорат куораттан олох чугас ыттаҕа буоллаҕа турар онон иннэ туох эрэ ыарахат уустуктары көрсөҕө ту куораттан чугас тулар. Онто ити этэрим курдук бастакына ити сирбит өттүнэн буолар. Бастакы туга иккис буола суол быһылааһына тахсар бэҕэ билэргит буолуо. Это бу суолу туоруу сылгы ону гына массыына дьэ арааһына хайбыт түннэри көтөр инним. Ити уустуктар биһэрбэхтэр диинэ. Ол иһин хаамы сүрүн этэр боппуруом ити сир биэрдэхтэринэ биһиэхэ үөһэ. Это бу кэнээскэ түтэн биһи сайда туспута оччо сылгыбы сайдыа этин. Эп. Дьэ бу бүгүҥҥү сылгыһыттар күннэринэн биир идэлээхтэргэр баҕа анаан эҕэрдэ. Мин бу бэйэм бүгүҥҥү сылгыһыттар күннэринэн бэйэм биир идэлээхтэрбин эҕэрдэлиэм этэ. Кинилэргэ баҕарыам этэ доруобуйаны, дьолу-саргыны, куруук быһа сыппа сиэллээхпит элбии турдуннар диэн баҕа санаалаахпын. Иван Юрьевич, өссө төгүл эйигин эҕэрдэлиибит. Ситиһиилэри, кыайыыны-хотууну эрэ баҕарабыт. Махтал.